Тетерилях Блас был государственный тарулетикар правительства, отчетун кенья кеннерюлер киллерях петен правительства члеттергар Илдар Ханеден турар. Ортотнан сылган эхиленеттен үстыхин чекаренге раз хабаннах вопрос эти кирер. Маннол оғыран иллера сылтан лаққаз бирди ройон салтата правительствоны кыттыра сөбілен түхерсен хардарды толыруну контроллағын итар. Быйылгы чоккан эхиленет тугу турор сарын болғымты кенегер береге көрін. Трилях была сочета он тохсус тугулюны тыллар. Бунене Илдар Ханатитинен барулустарга камыгыя состава үссулустата улары баттен болбута. Бу отчета чын эхиленне негарэ петнесте ахтене Джон Труорсар солталаға тейте. Олоққа киеретегар тус интерестеақ боларгар анаммыд жахал. Правительство отчетын тоғынан тон кехи әлбеға тенсен. Олгынан баран мен екі түгенге тоқтом әті. Манна бастатан туран бұйыл правительство отчета он тохсус тугулюны тыллар. Эти сахарегер нике тончуги бусагалахна биригин Россияга ачагайраннер атанергиондар итанерлер эмия. Онна икихине нетемете эти орку курдук кустово индиенге өкөшпөккөлөр быйыл республикага отчет 100% парны элекке бардыгар болар. Быйылгы отчетке опсе он хетте бөлөкөлөлөр правительство берседетеле онна холбуячылара үчтүү улуу кабаллар. Онтон министрдер экили улуска үле ыйтыяктара. Республика халалтата народка халкатан бахарарга улахан үлен ыйтар. Онно быйылгы отчетка бүгүнгү бутуругунан тутуу тыякахайсыбата онно сол иш вопростар болаллар. Бир бастакы бөлөгү үп министра Валерий Шундоров Салаян абый улугугар тие сыртта. Оттук маска халката олбуттарга тын вопрос. Ол курдук нехилек бээн быргынара кин ититиги холбонун олурур. Онтон олохтоох балыыха ону кул жээте олохта маханан оттуулар. Бу вопрогу олбуттар турорсубуттара быданната. Касыл айы бээги бу качинный бит тын баалара көрүк кайемит турорсабыт. Эжигенге правительство отчетугар эми олохтоохтор кийин итити ситимигер холбонууну күйүскө тороорустулар. Билиген бүтүн бөхөөлөгү итиинен хаачиер кийин хочолунай сорок жээлерге кыямтата тийбет болон чаагнай сектор олохтоохтор оху коттунарга күхеллелер. Техника ок болон онна кин дааны үбүлээбе каябат билен оттугунан олорун нэхиленье бийдамаа олорун дияканан. Билиген бу кана туох көтөлүп жээлеттен онто комунан оттуна олору. Аңа качелине каан тутуулары деп аны пока билбет дейтилер. Аллайыха луун саама ирак сатарына хилегер бөрөлөөкка билиңте уапса сүй сүрбэхетте кихи олурор. Он сетте жээ хетте терилте кийин ититиген холбомуттар. Ону барытын бир качелиней хаачиер. Экитыынчы 15 лаха болбут быгылаан канеттен билиген качелиней төһө даэргердер жип курдук үлөлүү турар. Олохтоохтор кыгыны этеңге тууран эреллер. Кого партикальнее, а на носос кирбите, кен, ики носос, подпитка, сюрклисоны. А ин трасса, вроде бы, 5-6 метров вокруг. Матрас попу, трасса, вроде бы, было много рега. Чукурдаққа балықсыттар бәлерін саналырын қота тенелер, ұрдық қамнас бапрогор тоқтаудылар. 2013 жылға рыба артика атласпыта балық на сумму более 13 миллионов рублей. Олтугун анегадылы бу. Но бусыл гадылы бинде тухсал хуэй таленелек. Опсайынан билеген балысыттар бутыгар камнасы бы 3 миллионтан тақса сумаға ес бараш. Одналейн би бусыргу письмо надежды ден аттаты бут. Бусыргу туттарды бут, оны бияна бутыгар. Каста салон чокурдагы олохтоохтор турорсар вопростарынан канализационный растыр тутуу объекти болор. Быйылгы Ситерилях Блас отчетугер бу вопрос бир бастакынан кирди. Бу чокурдагы болгона улахан өттө бу эти растыр очистной сооружение деген вопрого каста салон турорлар. Эти болгону улахан инвестициялык вопрос болон бу келин каста салга эмгектер баккайлар. Онда билген эти оскола тутулар болгон Джон Саната Сергеях, патриот.
жаннар олараллар, олихим баллагана бәлерге гәлләллар, бу бәлере дойдылар хайдар иген бағалақ боланнар, келеннер, олыс активны диккетталлар, вопрос бағаты бейдділер. Рәне бәнки националы району гар правительству бәрседәтелін бастықы сол биячыта Алексей Колодезников салаячылақ бөлек. Әбе оңғырсытар кербейге оңтын әйік жәлінде күрдік ұрақ сытар нәхілектерге вертолетнен көтен масынаннан сетті часаяннан тиен отчеты тұрдылар. Белетен әтті қолөнер үгіс ұлақтыр орсылыра ұлыққа кербетін ұлықтақтыр білет әтлер. Ол күрдік аңарда 8-16 сылға қарбақ жиеттен көрі программатынан. Ағы 16 ғыл саңа желенне. Ирақ сытар желенден әйлегер гизеліне электростанция өліға кербет. Орион кенегер анығылы ұлыққан гизеліне станция бұсылға керектәк. Ұлықтақ нәйлене отчет кәмегер бұйыл ұрдық сытыдық тұтуыны болбаққа себәз бапроғын көтіқтілер. Өлен ұлығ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 
гутар бапрога правительство отчетугар нелека и трордлар. Манна себя сонна информатизацияга министр Солбиачта Николай Грышаев манны корыдата. С марта месяца начнутся строительно-монтажные работы. Все материалы завезены, находятся в Оленьке. Значит, пусконаладочные работы запланированы на апрель-май текущего года. Значит, с момента строительства резервные приставки будут доставлены в Оленёк. В зоне охвата будут находиться Оленёк и Карала. Мы продолжим работу по выпавшим населенным пунктам. То, что касается Оленёкского района, это Эй и Жилинга. Маны сәрге ұйырыхан үләға сылжар табағыт қамнағын промышлына салатын үләйттерін қамнағығар, чүгағаттаққара үтчаты табай едетігір ұғую күйіскі ұйтылын сәптен санат еліне. Чтобы сохранить наше традиционное вообще все, и животноводство, коневодство, оленеводство, все-таки надо уклон сделать на то, чтобы разработать такие программы, чтобы у наших оленеводов была заработная плата, как у рабочих промышленных. Правительство летит еще и дикционалы. Объявлено то, что вопрос по халилакпе легер балыга тут утвар эти киллердивит он на бу манна халилака бетигер банкомат утварлларгар ден миол кердюху бутун этин дивит. Уехблюлухугар сахар республикатын ситерилак балага түйт бело харахстан сыллагы летин отчоттур муньягнытта. Харбалах не легер ханна да болрун курду колхтахтар социальный объектор тутуну турорстулар. Маны тенге бүкіндергі үліға керекті әқсанға спортивный саланы әте ханы жарықтырған алла ханығы тірліне қатшырғы көрдігі көрімнеғ әте керді. Кейден көрдігі бейіс бұрзал бұтығар әте барата атын беребінілер әргелерін қантынары осколаттан қабыт спорт инвентардары өменнің құмая тамыт өтін бұл үліға келдерін әрені әр күрдік бұт. Оны өлейін әте бе республика спорттан минобразованияттан спорт инвентарының көмірелері болу дейін әлі қалды. Бүліғылуғын олақты ақтыры сүрінен промышленность вопростырғыр әлбі қиытылары берділер. Улхан Россия тағымна компаниялар сақа сергер кілін туғы үләне ұйталарын оны. Бұ компаниялар оны тенге республикада компанияларғар. Беге әдір чапыт қайда үләлің сөбін оны бұ үтчаққа үләме естетін оңыру ұтыла кепсетей барда. Манна вирах вахвала, бары сылай кевиши ва барат. Хоблю лугар бо, куда место того айдем вопрос кехиге. Бо правительство, бүгін табағат Аллах күшкүрлері тақына табылар. Эдер кехи үліға керерін, ұнынттан бұ бүлі улуғығар келен олық сөйірін, бүлі рекордығар болбаққа нехеліктергенімен олық сөйірігір. Анал программалар давалылар, дей тұтутын программата, земскі доктордың қолғыр бұрастыр бұ ұғық нехеліктергеті, нехеліктергеден үлелілдерге 1 миллион хаққовай беребет. Педработниктарға беге жүкускай қорапқа бір қостау де ғанатын 5 сыл үлелетяғыны бейін барығанын, 10 сыл үлелетяғыны 100 барығанын, онынтын атын направленілі әме балы. Онтын сұнтар ұлығын алақты ақтары төттірдің саха сүрағы суық бол бұтын отчет кәмегер әтінелер. Бұлыр 5 сынақтан бейбір үлкені мәқсінден
эти остурия, гадакасы на ловатан доготтан. Хоғата ғанақтың бес нақта бет. Олады кені бес тарбияқтақ, бес бұрасқылақ, атыр ұстақ, бес суғай сөйлі. Хос соғдан хүлбеби хүйін көрінің бет олады. Мен оны тек бәппет. Оны нұруаты хүрақтақ болының күддік дор интерес. Уапсайнын ылан көрдөхө күннәгі бытархай кахалхалар сәргі социальный тутуну турорсууну аахсыбатакка Джон Отчот кемигар киллере рәтите билле лурыйбыт. Аан дойду Россия политикатын, экономикатын рыңалыр болбуттар. Урут бытаккай көрә социальный проблемалары тирердер булактырына блинары даңы механа бар. Чөпчү глобальный проблемаларга тоқтан правительство үлетен бу үчүгенен сыналан әлбәх бәлерин баға сана. Бу нәлек бүтер олрадан бәйбе халка бүтен син бир кахан бар әтик тәх бит оны әтәт турух булды. Колгыры мен балды ята оны әйтте. Уачаратты бүтәтләр бар дигәр оны. Оны ян тоглын тугны итәм бара мәйтә сәна бул. Бун остын үрдән дин әйтән таккан тора бу. Бу яхы нәлек үлетә кайдагы. Улу үлетә кайдагы. Ул оның күрен сыналамыт правительство үлетенеме үчегенә сыналатыр. Кулун тутары гадылы сахасирин бармын нуктаргар ситерилак бұласы чода түміктен ехтәх, бүкәнне кейір бүтетейіне түмен ұлыстар социальный экономической сайдыларын тосқолуғар келдер ехтірі.